ដូច្នេះរឿងសលីសដោយញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ក៏ដូចជាញាតិញោមទាំងអស់គុណចាស់ធ្លាប់ដឹងអស់ហើយប្រែមកតាមអាចក៏ប្រែបានដល់ទៅ 5 6 នៃយន្តនោះប្រែថាជាទីប្រជុំនៃកសលប្រែថាប្រកបដីប្រែថាតិចប្រែថាចម្រើន សិរៈគឺក្បាលអីយ៉ាងទៅនឹងប្រែបានច្រើនដែរពាក្យថាសិលហ្នឹងហើយសិលនេះកាលបើរសាទៅធ្វើឲ្យបុគ្គលនឹងឯងមាននៅចរិយាមារយាទមាននៅឥតិយាបទមាននៅ គុណធម៌កើតឡើងតាមលំដាប់លំដោយក៏ព្រោះតែសិលនេះដែរចឹងហើយបានបុរាណលោកពោលថាមនុស្សគ្រប់រូបត្រូវតែមាននៅសីលាចារវត្តសីលាចារវត្តនេះសីលាចារវត្តសីលាចារវត្តនោះមកពីពាក្យសិល ហើយនឹងចរិយាមារយាទសិលនឹងអាចារៈគឺការប្រព្រឹត្តសំដៅយុចរិយាមារយាទហ្នឹងហើយសីលាចារវត្តដូច្នេះហើយមនុស្សគ្រប់រូបទាំងអស់ត្រូវមានសិលនិងត្រូវមានចរិយាមារយាទការប្រព្រឹត្តឲ្យបានល្អនឹងទៅឈ្មោះថាជាអ្នកមាននៅ សិលធម៌ឬក៏មាននៅគុណធម៌នៅក្នុងខ្លួនបើសិនជាមនុស្សមិនមានសិលមិនមានធម៌ឬក៏មិនមាននៅចរិយាមារយាទគុណធម៌នៅក្នុងខ្លួនទេក្នុងអត្តភាពក្នុងកំណើតជាមនុស្សនោះមិនសូវមានតម្លៃទេបងព្រោះតម្លៃរបស់មនុស្សគឺស្ថិតនៅក្នុងគុណធម៌នឹងឯងហើយតម្លៃរបស់មនុស្សគឺ វាមានអាស្រ័យទៅលើការប្រព្រឹត្តការបដិបត្តិគុណធម៌របស់បុគ្គលម្នាក់ម្នាក់អញ្ចឹងតម្លៃមានទៅតាមនឹងដែរសម្រាប់ពុទ្ធសាសនាពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ឲ្យតម្លៃទៅលើមនុស្សដែលមានសិលបងមនុស្សដែលមានសិលពួកមនុស្សដែលមានសិលគឺ អាចធ្វើឲ្យបកគលនឹងកំតកើងលោកប្រៀបថាអាចធ្វើឲ្យបកគលនឹងកំតកើងធ្វើឲ្យបកគលនឹងអត់ដំដូចជាដំឈើមួយដំដែលគេធ្លាប់តែជន់ធ្លាប់តែអង្គុយលើធ្លាប់តែដើរកន្លងឬក៏ ឈើនោះវាមិនដែលទឹកចោលដែលទឹកទៅក៏នៅក្នុងច្រាំងទុកចោលអីហ្នឹងស្រាប់តែគេមើលទៅថាដុំឈើហ្នឹងគឺជាឈើដែលមានតម្លៃអាចយកទៅឆ្លាក់បានល្អជាពុទ្ធរូបទៅជាបដិមាអវ័យផ្សេងៗទៀតតែឈើហ្នឹងធ្លាប់តែគេកន្លងគេដើរគេអង្គុយលើស្រាប់តែឆ្លាក់ទៅជាព្រះពុទ្ធបដិមារូបព្រះពុទ្ធ មនុស្សទេវតាក៏រពួនទៀតផ្នែកសង្គមអស់ចាប្រពន្ធណាហ្នឹងប្រៀបដូចជាដុំឈើដែលគេដើរលើគេដើរជន់គេដើរកន្លងប៉ុន្តែឆ្លាក់ទៅជាពុទ្ធទៅជាមនុស្សទេវតាថ្វាយសង្គមដោយយើងកំណើតជាមនុស្សយ៉ាងដែរយើងនៅធម្មតាមិនទាន់មានសិលមិនទាន់មានគុណធម៌នៅជាធម្មតាចង់គិតថាបុគ្គលដទៃគេវាយតម្លៃគេមិនឲ្យតម្លៃ ដល់បុគ្គលកនឹងតែបើសិនជាបុគ្គលកនឹងមានសិលឬក៏បានពោះជាសាមណេរដូចជាលោកម្ចាស់ដូចជាវិខុអីហ្នឹងទៅទៅជាប្រសង់ទៅជាបព្វជិតសាមណេរឬក៏វិខុសំគួរដល់ការគោរពថ្វាយបង្គំទោះបីមានវ័យចំណាស់ប៉ុណ្ណាមានឋានៈតួនាទីប៉ុណ្ណាក៏ត្រូវតែគោរពថ្វាយបង្គំចំពោះបុគ្គលដែលទ្រង់សិលដូចជាខុសសាមណេរ ត្រូវទៅថ្វាយបង្គំអត់ដល់មកភេទទៅត្រូវទ្រង់នៅសម្ពុទ្ធកាសាវៈត្រូវទ្រង់នៅសម្ពុទ្ធទឹកអំចត់នឹងឯងតម្លៃគឺនៅកន្លែងហ្នឹង
triệt đi vô chớ rồi vô thọ tới chla tới chụp Phật rụ. Chẳng nà một mần nô bà cồn mà nè có đôi chân đấy. Anh miên tầm lại tới bán cứ trở sảnh. Sảnh lưng ai. Đôi chân ấy sở rộp dịch đây mà ta ca ra xa xa lưng đâm bây ở vầy. Ta ra xa xa lưng đâm bây ở vầy. Ra xa xa lưng đâm bây ai khuôn ai những miên tầm lại. Ở khuôn ai những bàn khuôn khuôn. Ở khuôn ai những bàn nơi sự đầy sọc. Ở khuôn ai những bàn tì phần xâm rạp khuôn ai. Ở khuôn ai những miên nơi kết tỷ dụ rô sàl. Hai đại bàn bồ bị tầng ọ nâng rô thà sàl ni. Ai bơ áo bậc côn bẩn nẹ. Đại thlọp tại kê mẹ nghi kê mà nói tầm lại tại sân chỉ bậc côn nó đã xa xa lá cứ thập bậc côn nó cứ mơ tới cua chỉ ti gặp cua chỉ ti tục chặt lỡ do này dễ dùng phí rưỡng bậc côn này tu sầu vậy hay nè mình miên sầu tu sầu bậc côn đây mình miên sầu được tu sầu xua thật cái tục chặt đấy ta mình miên sầu tu sầu trâu sầm lạp cứ sầm lạp trâu lúi cứ lúi trâu plon cứ plon chọ cứ chọ và bật khâu tôi là một con côn nè tay ấy chẳng tay lột chỉ liền pin ấy chẳng tay hay đi dây của họ bọc ra bọc con chao chẳng tay xếp xô ra cứ nhiên chẳng tay nâng bậc côn để trụ sẵn rồi bậc côn để miên sẵn xua tha cua chỉ ti tục chặt đấy xâm rạp nhìn nhôm con chà ớt đấy bà sân chỉ đăng tha bậc cô lúng chi mà nô đại sa hai khâu khử trâu sầm lấp cứ sầm lấp trâu lui cứ lui trâu phòn cứ phòn trâu chọ cứ chọ để dây của họ bọc ra phật ra cứ nhiên xưa thời dương miên tầm độc chặt chỉ mùi nông bậc cô lưng tế chọn nơi khắp bài chỉ mùi nông bậc cô lưng tế ở đây miên là nãy chọn nơi khắp bài ấy có miên nãy chọn xếp cục chỉ mùi bậc cô trục sờ bài nâng đây nè cái lái nhắn đấy đây so mình chạy thả ta là sao sao làm vậy vậy bê để dương miên sờ tới tì mùi đầm lại bậc cô đây nè ba là sao sao tôi có sao mà tiên sờ hay cứ miên đầm lại tôi bay nè đợt tì mình ao đầm lại cả đảo ấy có bậc cô luôn ai nhưng ao đầm lại luôn ai sập bài chật bước luôn ai trên nẹp miên sầu vậy nhỉ miên đầm lại sầm rạp luôn ai không nông ăn tập hiệp chưa mà lúc không nông mùi cầm na mùi chiết nó cứ tha trên nẹp miên sầu ấy ra xa xa lắm công tơ ra xa đầm bay thả ở kia xa xa ớt đấy dương thuế đầm bay luôn ai nó quay đi dương ra xa và để bạt bàn chọp chuôn lọ hết rương ca sợ xa ông pi nè đợt tới chụp hoa lấy ca bạn để bắt chụp hoa lấy ca tro trung dương mình ta ham khoát mọt mình ao kê sợ xa vậy nè bây dương thưa lõ dương tro trung sơn dương sợ ma tiên sơn bất bạc cát men kê sợ xa nó chụp hoa lấy ca bạn để bắt chụp hoa lấy ca can vô mau bật bật bạn để bắt rương ca nâng tia ca ri côn có dương ai từ bật tục mọt này là tây bản này không chắc nghe tài riêng sơn ni bậc cô lại bàn để xa hơi nó cứ phơi ở khu này nó biết tầm lại gì tầm nó biết tầm lại gì tầm rạp khu này nhà đất tây bàn đăng bàn lứ bậc cô chia sầm tật thế sầm bài chết trời oi cho mỗi nhường dướng bà cô mà cha thật thế cái ớt sợ bài chất màn trời ơi chứ muốn nâng giới chứ rương rồi bỏ kế của bàn tay dương sợ bài chất dương đa tam ao ba rồi bỏ bộ phôn chứ ông cha dương thua ở chiên cầm nát bỏ dương khăn ông ăn tập hiệp nâng miên tầm lại bàn to bút cầm nát chứ mà núp nâng sọc có tệ nâng tập tiệt màn ai khát bằng tờ bình tề nâng tìm mùi tìm bì ca đã xa xa lắm
nom ơi dương nương ai miên chặt thì chẹt chỉ pro cả đấy cái prai tha thì chẹt cứ con lại miên sợ chặt thì chẹt chỉ pro cả đấy bật tu chỉ miên ca plem plot nông khả nãy nông kia nãy có cung và sao chỉ một con để trục sợ nẹt đầy miên sợ tê và đá có đằng này mà nông phong kia có đằng này dùng mà riết nó có đằng này nó ná có đằng này anh chăng à anh chăng về để dưỡng miên sờ cứ thôi ở dưỡng miên đầm lai vậy hói luôn ai có sờ bài chất nè đợt tây đại chi bà con sờ ma đợt thấy cái tây ở trong mùa dưỡng ấy thôi ở dưỡng là ai miên chạ thì ra miên thì giết nên con là thò nó phong chạy mò chia lùm đào nơi về để dưỡng mình sờ lạp mê ta thò có cả là nô ai đặt thật là con là thò cư mê ta tí pi nó bê đi dương mình can vô trọp xâm bát đã đợt tí đi kìm mình bán ở đợt cài đi kìa vi chà bê nú chú mô thầy dương nâng miền nâu xích đầy xâm đau đầy dương ọt bàn từ vừa ao nhận đất tây nâng vị ni vị này bắt bằng khôi chặt pro tro pro bỏ nâng tây mình và bật khóc nông cam chúng một thời gian sầm đau chúng cô tại mẹ gì là bọc luôn rồi có chỉ cam mà sệt là bọc luôn chẳng tới mình bàn từ bẩm pi đấy nhận đất tây ấy chẳng tới chúng một thời gian miền nữ sầm tao xã cư sực đấy sầm đau hai mươi tiết nó cứ dương mình thì dây của họ chúng một thời dương mới dân ở sạch trả thù vì dương mình ban của họ đã được tì thì dương miền ở sạch trả thù nâng nâng con là thù nó cao hết miền á con là gian là thù nó cao hết miền nông pê vừa lìa tại mùi nơi pê thì dương ban sao mà tiền sờ hói đó hói tớ trâm tại sờ pram được con là gian là thù có cao là đòi dương bao nhiệt nhôm cập rụp từng ọt nâng ai đại dương mình xếp xa ra khương nhiên chứ mô thầy dương nóng tăng lực nóng xích đây mình bảo mạng áp bảo mạng tật thổ thổ chứ ti bởi chung này cơ xo từng lại cơ xo từng lại đại mình toàn cao miến có cao miến lại cơ xo từng lại đại cao miến hát rừng rừng tự cài lệnh thảm tiết đôi bực cốt miến nữ áp bảo mạng tật thổ cứ xích đây mình quay ra hẹn đôi chung này bây đại đa sa sa lưng phu ở dương miên côn nọ thô cao miên xâm rạp luôn ấy ai bây đại dương đa sa lưng có prai thật sang vào rạc ca dừng ruộng nâng đấy bây đại đa sa sa lưng bà cô lưng trâu miên sang vào rạc cư ca dừng ruộng cai dừng ruộng vi cha dừng ruộng chật dừng ruộng cai dừng mạch cai thức lộp tại thơ ở vây ta mà nay nơi chất bằng qua bình chia năng anh thọp bơ năng bơ chôm chôm xem xem để phơi cài tam việc cài nắng được cài và cài xem mà mình lọt o chừng nghiêng chừng ngang chừng lơ bơ ấy chẳng tới nó bây điểm miên sơn cứ thật trâu cài prai trâu sừng ruộm năng ấy sừng ruộm bia cha cứ thlop ni jey pa pai pa pao chraen rueng ot pyaoy encheng jeung mon ni jey chraen doch mon te trou kat tha thammachiet bangkat manuh mao mon aoy ni jey rueng ruh riey ot pyaoy chraen te encheng hai ban manuh mien muat tae muoy phnaek pi tichiek pi doy sa tae aoy sdap chraen chieng này dễ mơ lời tràn chuyện này dễ này pí nó cứ mơ lời tràn chuyện mọn này dễ tịch tại ba này dễ bị miền bị giỏi miền làm xa ắt thành này ấy chẳng thể chia sập hiền sạch này dễ tớ vừa kê sập bài chặt vừa kê địch riêng vừa kê nước ban cắt bần tô bằng sực đây sau sau tốc công qua bạn lấy bột nó không chặt ấy như chẳng nó càng để dây chia sập phía sắt nó ấy cứ chỉ càng để dây đầu miên bị giòi
nâng chừng cắt băng lẽ băng được ca này dây ru ri ắt bị giao tệ để cha đã cả tha được cả cả dây rương rau ấy xem xem tiết đã mới bị giao dây tra hơn bị sao mai tha tập bài tra hơn nhớ cái đó nó nguyên cắt và thôi nó quay để miên sơn lúc nó cắt và thôi rồi ai nhà ai chẳng từ để xa tới ban bị cha rồi ná nơi không dịch hà bọt nâng nâng ấy miên sơn cứ miên bị giao chứ còn là thôn với cả miền đảo bắc côn đại bàn rừng rùm hay chặt năng đôi kia đấy lọt tại cật đại đồn đôn đại đồn đại tật vì ni vì nụ tao này mình chịu bạc tao na từ lâu mình ngọc rồi sập rồi sol rồi xe rồi sơ rồi vi rồi bơ chặt năng vừa chụp chụp bẹ rương rau trâu cũng vo trâu đây chẳng tới đâu về đến miền sơn cứ thắt đầu tục chặt tục à rằm bọc luôn năng đợi cật thật luôn ai chỉ nè miền sơn hai trâu tai rừng rùm nhé vì cha là na miền là sạch tệ nâng xăm phải chỉ nhẹ hệ đệ ao tập phải những từ tập hình những thua ở những chi mà nung nâng thần mà nung mơ mặt mặt chặt ấy thì dây đây ấy cứ cua ao chết ti thì chết đi chết ti bình chặt này chân đặt tay và cô đặt tay để bạn sẽ đạp vào hai nâng cứ ca đã xa xa luôn miền bây giờ chân trong bề mặt cho bọn nó ai vừa ở dương nó tới chia mà nung lọ bề khá dương ở đằng luôn ai bỏ chân sơn lưng cứ đôi chỉ chiên chậm lại như vậy đôi chỉ chiên chậm lại chắc lại một cô mà đẹp nó ở từ chia mà nung lọ tăng được nồng côn là thua thạ sơn lưng cứ ở cha nè ấy côn sầm bát độ bọc sơn lắng nhẹ nhõm, sông bay tè tê và đá có miên để xa sơn tăng được nông sơn, mà nu và từ tăng được nông sơn, bạn để bạt được nông sơn để xa sơn sạt tệ thì chan cả đôi khi này, đôi chỉ một bộ sạt niệm sạt ấy khai nó cứ từ là xa sơn, của bao sạt sơn lấy đập bấy phạt đồ bị nịa chẳng tới ao máu chưa mà nung từ cửa sạt là tây tiết đá chỉ sạt đặt lọp miền con là thua được có chia bỏ cô để sạt được có chia của bạn để sai chia xà vậy ấy đang để lọt cầm nào tất cả chia sạt ấy cứ sạt từ miền sạt tây hay và thà đầm bay chưa mà nung có để xa sờ được miền tây rừng là xa sờ là ngày để ai phạt đồ bạn mà nuôi dưỡng ra xa xa lắm cứ ao đầm lấy không cầm nát chứ mà nuôi nó cứ ao đầm lấy không cầm nát chứ mà nuôi nó khó cái ca ra xa xa lắm đầm bay ao chụp bụi đó là o sập rạp luôn ấy thì không thay nhận lại một o chỉ vật tất cả sát than su vậy tới mà giang tiết coi chỉ ca sang nơi bụi xây là ba là mấy chân tử phải ban chia phải chay thì ca ta đăng thua không còn lại con thì chia đấy chân tử đời xây lưu bạn để xây nhưng tôi đời thật sân lưng chịu bạn để xây nâng cứ sân lưng miền và giói cho ra nè tại bực côn mà nẹ trời đã xa thì mà giang tiết lúc ca đã xa sân lưng cứ ban a này xong tiền khăn ông bà chụp bón tiền khăn ông bà rồi lộ a này xong rồi bọc sân bà rộp đời khlấy cứ miền pram tì mũi cứ nè miền sơn lưng miền kê chmua là bay sọc sài từ cột tư san đầu tư tầng ở tây và ta mình đâu dù mà riêng nị thì dạ ba rư cổ nè đây luôn nơi chung vinh luôn đó bọn bà cô lưng cứ thắt đăng tầng ở của sơn lưng miền khlân gà ôp nè khlâm chăn so chăn lương đây cái kê sọc xa tham miên khlân rõ ốp nực nông sở mây bất đực ca lân bất ca mê lê luật mê lê lìa đàn nghe nuôn xây dùm pa dùm bay dùm chong sở bong cạch ca cả lạp ca cả đi ca phùm phuông ca dùm pa dùm bay ca chê tung rồi cơ đó cả đỏ cả bay ấy chẳng tới tam phía xa này cùng cho nó bọt tam bị chùm hào đại miên khăn có ô
Clan ca con để chia từng ông nâng cái ô bàn tại bắt đầu cho thì ọt ai cho ô chắc cho bàn thì tại clan sân lên cứ tha cứ lúc tư xa nó tư từng ông có ô thật đòn ô cha ni cứ chia ăn xong tì mùi tì phí bậc cô đẹp miên sân lắm cứ tha ai chậm ra nó trộp dòng bạc trộp sầm bát nâng tiền sầm bát bốn cứ tiền sầm bát bốn nâng sầm bát thôn thiền miền được nông bê bài cho bọn nâng vừa ở khuôn ấy nâng công vông được trộp sầm bát hay mùi tiệt nâng cứ xây làm mẹ dạ bốn sầm rạch bởi cả xa xa chứng bốn sầm bát cứ bốn cao miền bò nhận đi thị sầm bát trộp cứ bốn cầm nọp trộp cứ bốn nâng để cao đồng phí sân có cao điên chia lòng đáp lòng đáo như không phê phai cho bọn hãy trọp xâm bát là không phê phai cho bọn đại trầm ra nó cứ mình bắt bọn cung vùng rồi tôi viêm phía trả ấn đại miên sân miên ăn thì xong sân vì phê là nà cột vì à tây tại chiệt máu cứ ấp sư rô xí khát mình vì nếp vì này bắt bọn trọp xâm bát đại chào luôn thầy chào được cam đại tực lệ đại phượng che ri chụp hay ọt miên sọ đời sa miên ăn thì song sơn lưng chùi nhưng chẳng trộm sầm bát nó cùng vùng rô bàn máu can để chìm rào từ hay bên này ọt miên ăn thì song sơn trục sơn tích bát côn chư và bôn chư phượng che trao lui chư được có miên ca rập ô chẳng thử nó nguyên chẳng ấy tại bờ miên ăn thì song sơn cứ trộm sầm bát nó chìm rào tí bay anh đi xong sân lưng cứ nhà đầy miên sân ớt miên ca phây tạo sân lọt đây tại chỗ ruộng phải chung tí dùm nông mà nông mà nê ấy mấy có ớt miên ca tạo sân lọt nhọp nhô ấy đây ủa miên phiếp khla hàn mà mấy khla hàn tật từng tư hết á khla hàn nóng trăng thật luôn ấy chỉ nhẹ mình trụ sân đời chân tao miên phiếp khla hàn mình phây khla bởi cô lợi tây tay điên lên nông dùm nông về chung chun chẳng mấy có miền ca tỏ sốt thay đừng thốt đấy cứ miền phía khla hàn ao khla hàn đang tại mà đó tụi bay lao này dễ có miền ca phay tỏ sốt đấy đấy bố đại an thật luôn mình men chi bậc cô trụ sở tị bún về đại miền chủng ngữ ọt vùng về như thế cha tôi chư đây cái tê là cái đau ấy cái đó cứ ọt vùng về tôi xa an thì song sờ chui ôi bậc cô nè vừa đã xa xa ban là ó cứ ắt ôi vùng về nhỉ thua chết và mán cứ nấu bẩn đằng côn cháo school tầng ó à vậy vậy được luôn tốc đại hai có ắt miên vùng về bạn đây là cứ ta nơi chăm cho chuyện này chẳng lẽ miên sơn ăn thì xong miên tì buồn cứ ắt ôi vùng về tuột bay bậc cô luôn chết slap có ắt vùng về như vậy tì pram nơi bay đi ở chịu vật tư bậc cô luôn ban tờ can sau có tệ phục đôi chỉ anh để song sơn lại một cột sống tái và tiền sơn bỏ bị khổ sai mà đấy xây lên là sọc và tầng giòn vậy sạt tầng ngoài ban tờ can sọc và tệ phục than xuống của bức sơn đấy ôi cha nhận được ông cật mở đôi chân ấy anh để song sơn không nông ba chục bón có bán không nông phải lâu có bán ba chục bón đôi bàn miền buồn ở ngoài đó chỉ vất tờ can sọc và tệ phục sạt than xuống chẳng tới tuy vòng phát ban đập lên là pin của bức sơn lần này nâng ca là xa xa cứ ban phải dạo những chân cứ đầm bay luôn ai nâng đầm bay ở quay đầm bay luôn ai nâng ai đầm bay luôn ai nâng ban tuôn nâng ăn thì xong ban chi mà nâng lọ miền xa là thô miền côn là thô miền chạy ra thô chạy ra miền diệt chi mà thô nó cứ thắn nó không xa lần tỏ hay xa lần cũng chỉ bồ ran là thô chỉ thô phải chạm lô chỉ sừng côn mà thô rồi có xa lần chi chấm nai mũi nơi tê và thua năng phong đài chân xôm áo nhiệt nhô mưng rẽ xả sơn từ ngõ khnhi tử mà như đi rom pi anh song sơn pram giang năng hay dương sắc xa mới khnông sơ mai bồ tát cá rưỡi cầu môn sơ mai bồ tát cá miên rương rào chỉ tràn từng triệt đọ từng rương rào vẽ phong chiều mũi năng sao vạ sao vị ca thọ bệ xa sơn sơ ma tiên sơn đôi dịp bệ sơ ma sam bồ tát ông nô sang
ba rồi mấy nửa lái đôi chút không cầm nát phu được tọt không cầm nát nghĩa cái gì chỉ sắp tệ cha nó về đây tất cả không cầm nát phu được tọt nó trộm sầm bát o cha nó không than bát đào sau rít nó không than bát đào là nó o cha nó đó miền mà hay xây miền ấy ấy những ông cần mới nó về đến nơi này được không bị phục niệm là ngày dụ quên về cái chong mà cao chi mình đâu hái có sama tiên sơn ra sa ở bao sơn ra sơn liền từ rồi bạn đây ở bao sơn ra sơn cứ lại ngoài thật thàn sơn đôi ngày nâng chăng sơn thông chăng ngày nắng tê và sập hì tê và đá phải chùm nơi tê và sập hì nơi than ta và tầng chăng từ tê và đá đại miền du miền tu nơi ti phải rẽ ra xa mà nó lô cư có tina đây là nà khai rồi bọc luôn chẳng tao tự chung cái này cả đó sẽ đại dạng cả tìm rìa và ăn được bộ sở rộp sẽ thể tệ riêng rồi ngày xa chẳng tờ nó ngay tế và đà phải chung ấy nghe nó nhận là phụ ba và mà nhận là phụ bôn và mà tế và đà đang rìa ca chẳng tờ nó sọc này khai đi ấy chẳng hả nâng chẳng ai hồi chấm pua, riêng đại nẹ để xa xa, hơi những mình sạp sâu tê mình bạt bong tê nhìn, đôi chân ai nhận nhôm cất mơ đó, phổ thì sạt cầm nào trên địa cờ riết ở du quê mà lăng hái cứ thay là xa xa là nè ngày bao sốt nó ngày khai đặt ngày bịch bao rồi rồi bạn để bao sốt tay trở lại máu than mà nó chân vì bạt đà là máu nó than bị trùng thì nó lại máu mở ra xa sân, mở thật than sân là than mà đâu nữa. Và rùi phót mà dùng một ngay bán chọc được nông than bạc đà là bình. Nâng nông cầm nát chì nịa cà rí cho bó của Bồ Đi Sát. Đôi chìa khăn nông cầm nát chăm bây dạng nịa cà rí cho dạy nhộm. Đạch nịa cà rí miên bó xùm bó lô xó đôi chìa ca mà lì. Thì bà bần tu cầm ráo lô, nông cái chìa đọ. Chăm bây dạng nịa cà rí nâng. Tầm hôm và phần tục tục đào lắm thông nó nhiệt nhộn thì nơi quê đại bàn sau sốc được không than của chung nghĩa than bạc đà lắm nè cây mà đi cây một đa cây của ba lạ rất là nặng và thổ cây của pi và ca được không nâng tầng ngọt mì cô được nùng cứ o cha đồng cầm nào chỉ đặt nghĩa là bao của Bồ Đề Sát đó là bê nuôi nai khăng bê nhìn nuôi nai khăng bê có chọn ban cầm nát chi mà nung sầm lăng khơi cầm nát chi mà nung nung bật xả miền cả miền bê và lia tầm bay nắng sang ba đầm mây vòng bình bôn cả sò là tràn chạm bay dẫn đi cả ria và rồng mà Bồ Đề Sát có đã chặt đã cái tầm bay đã xa nâu bò sập riêng rồi bạn đây ở bao sọt tay từ lá máu than mà nung nó nghe hai cô khơi nằm bô mũi nâu nhịp lơ trở lại cày lâu bay trở lại cày nhá cầu cô máu thật than sần lâu còn lại nằm bô nâng thêm riêng rồi ngày sần nhìn ông cật mà rương quên ngay cha ơn lớn vậy ở chọp mà thôi. Đọc bên chân á, Phật Bồ Đề Sát một lần là ông máu có Phật mà hay xây sổ mà đi tê vị, sổ mà đi niệm kỳ, sổ mà đi niệm kỳ nó chỉ mà hay xây rồi bỏ sát đại niệm. Hay có niệm mất sát nơi cái lại không tất sầm rạp chia sẻ nhà nơi không tham bát đa nó Phật sổ mà đi niệm kỳ tham bát sơn chỉ tất năng là ọ. Bọn nó mình hát ca dạng đi. Bởi xin dịch tức là ông bố có hôm đôi chìm. Rồi hát dạng đi. Bởi xin dịch tức nâng phụ. Rồi hát dạng đi. Rồi cột chạp. Rồi mình tục qua nhà hà ấy chẳng tư ná. Rồi ai lùm phía chạp rồi ấy chẳng tư. Và rạp. Mà hè xây rồi bỏ. Bỏ ông rút. Còn lại ông mà than bạc đà chẳng tư. Ngày nắng. Sự mà nên nị kỳ nó bạch dù về sạp từ mơ tất hơn sập hiệp thở cho ba chị ai lòng phía chạp.
ពុទ្ធិស័តដែលនៅអធិដ្ឋានសិលនៅដំបូកនេះផ្លូវត្រឡែងកាយនឹងនៅក្នុងការនោះគឺអាយលំពីដែលអ្នករៀនមុនរបៀនចាប់ពោះមុនពោះណាគេទៅតែមកពីសិក្សានៅនគរតកសិលាធ្វើដំណើរមកកាន់ស្រុកកំណើតស្រាប់ទៅជួបព្រះបរមពុទ្ធិស័តវាចំថាពេលវេលាដែលគេត្រូវនឹងសាក់នៅមុននៅរបៀននៅជំនាញរបស់គេនឹងផង នៅពេលនឹងគេដាក់ថ្នាំរីមុនទៅពោធិសัตว์មានសភាពផ្សាផ្សាភ្នែករមាស់រមាស់បើហើភ្នែកមកឃើញអាយលំពីកំពុងរីមុននឹងដាក់ថ្នាំព្រោះថ្នាំហ្នឹងក៏ពិចារណាថាបើសិនជាព្រះអង្គបន្ទុះជាមួយអាយលំពីត្រឹមតែបើកភ្នែកមកអាយលំពីហ្នឹងអាចឆេះតិចទៅជាផេះហ្នឹងក៏បានដែរកម្លាំងរត់ របស់ស្ដេចនេះនឹងខ្លាំងណាស់យាយយំមកតែពុរិស័ទគិតថាប្រយោជន៍អ្វីដល់ការបៀតបៀនដល់អាយរំពីនៅពេលដែលបៀតបៀនតបទៅវិញទៅអាយរំពីស្លាប់យើងក៏មានឈ្មោះថាជាអ្នកទ្រុសិលហើយយើងនឹងឆេះនៅក្នុងនរកជាច្រើនជាតិមិនអាចនឹងកើតជាមនុស្សបានបំពេញបុណ្យកុសលតទៅទៀតទេអញ្ចឹងអាយរំពីធ្វើមិនក៏ដោយចុះគឺថាមិនតបតមិនបន្ទោស អញ្ចឹងក៏បិទភ្នែកដាក់ក្បាលទៅវិញទៅអត់តបតទេនឹងនៅសារទៅពុទ្ធិស័តហ្នឹងឯងគឺធ្ងន់នៅក្នុងសិលហ្នឹងអញ្ចឹងអាយលំពីគេបានដៃព្រោះថ្នាំថែមរីមុនចាប់ពុទ្ធិស័តក៏វីជន់ឲ្យនេះទសៃណាឲ្យទសៃហ្នឹងវាយឺតឆ្អឹងខ្នងហ្នឹងដើម្បីគេច្រកនៅក្នុងត្របរបស់គេហ្នឹងហើយគេយកទៅ យកទៅអាយលំពីយកពុទ្ធិស័តទៅហ្នឹងក៏ថាបង្គាប់បញ្ជាស្ដេចនេះក៏រៀបនឹងឲ្យនិមិត្តខ្លួនពណ៌សពណ៌ខៀវពណ៌ក្រហមក្បាល 1 ក្បាល 3 ក្បាល 5ក្បាល 7ក្បាល 9ក្បាល 12អីចឹងទៅតាមតែអាយលំពីនឹងគេប្រកបឲ្យរួមឲ្យសម្ដែងសិល្បៈចឹងទៅក៏ធ្វើតាមគេទៅ អាយលំពីនឹងមានទ្រព្យសម្បត្តិស្ដុកស្ដំក្រៃលែងមែនទេនេះបានដោយសារតែគេដាក់នៅពេលដែលនេះនេះសំដែងព្រះបរមពុទ្ធិស័តសំដែងគេបោះកហាបណៈឲ្យប្រាក់សំបានច្រើនរាប់រយរទេសប្រាក់ប៉ុណ្ណាប្រាក់មាននៅក្នុងកាលនោះក៏សុបនីនិកីបានឡើងមកដល់ឋានមនុស្សនិមិត្តធ្វើជាមនុស្សស្អាតណាពួកនេះទាំងឡាយបែងចែកផ្លូវគ្នាដល់រោព្រះបរមពុទ្ធិស័ត ហើយនៅក្នុងសម័យកាលនោះគឺអាយលំពីបានប្រកាសដល់ពរិជាថានឹងពរិជានឹងបានប្រកាសឲ្យហៅអាយលំពីនឹងមកនាំនាកនឹងមកសម្ដែងសិល្បៈថ្វាយមើលណាហ្នឹងហើយអាយលំពីនឹងគេប្រកាស ប្រកេនថ្វាយបរិជ្ញសូមអធិស្ឋានមិនប្រកេនថ្វាយបរិជាអញ្ចឹងទៅហើយបរិជានឹងឲ្យប្រកាសមនុស្សម្នានឹងមកទស្សនានៅនិករីសំដែងសិល្បៈអីអញ្ចឹងទៅហើយនាងនិកីសុមនីនឹងធ្វើដំណើរមករោប្តីរបស់ខ្លួនឃើញមនុស្សជុំជុំច្រើននាងចូលអរួចអញ្ចឹងនាងក៏ហោះទៅលើអាកាសមើលពីលើមកក្រោម ស្រាប់តែឃើញស្ដេចនាគនឹងឯងកំពុងតែធ្វើតាមបង្គាប់របស់អាយលំពីនាងស្រក់ទៅភ្នែកស្លុតចិត្តស្ដេចនាគដែលមានអំណាចចេះស្ដារខ្លាំងក្លាហេតុអីបានមកឲ្យអាយលំពីនឹងប្រកបឲ្យសម្ដែងសិល្បៈស្ដេចនាគក៏រៀបរំពោធិសัตว์ចាំបីយៈនាគរាជនឹងឃើញមហេសីខ្មាស់ឈប់សម្ដែងសិល្បៈលូនចូលទៅក្នុងទ្រុងទៅកលៈមុខអញ្ចឹងទៅ ពេលហ្នឹងពរិជាឃើញនាងសុមនានិកីហ្នឹងឃើញអស្ចារ្យពណ៌សម្បល់ដូចមាសនាងហោះទៅលើអាកាសហ្នឹងក៏សាច់ភ្លឺក៏សអីអីចឹងណាពរិជាសួរនាងជាណាដាជាទេវតាឬក៏ជានាគឬក៏ជាកន្ធពឬក៏ជាគ្រុឌ
niềng mau bên na ban niềng miên sầm rọt lọ mà lại bàn chân tới niềng nị kí nó cho niềng nị kí nó to chừng mùi nâng bởi đi chi nâng thắc nhau mà cha mau ní cứ mau xoay nô xoa mây rồi bọc nhau mà cha đại chư sa đại nị cơ ri buồn niềng yếm mỏ khơi niềng slot chặt về thì chỉ ta xoa mây niềng nơi na xoa mây rồi bọc nhau mà cha cứ chư sa đại nị nâng ai để ai lùm pì nâng cầm phong tay bằng quạp ao sầm tay sờ lập bạ tam bất nị cơ ri ní cứ chư sa đại nị miên nằm na chư sa đa cai lệ nè sau khi sầm bát nực nông than bát đa đo mà hít mía cài lệ đôi chỉ tê và bọt có phần tai đã xa tại đại niệm này anh lục đã xa sờ tay để lại mọi thật than nực nông ngày ở bỏ sót đời xa tận niệm này mình bàn to to cứ niệm đại niệm này anh tăng nực nông sờ mình biệt biên đó nẹ nà nực tê lại đại sờ bán chiết vừa ta bằng cọ mình chia ra bỏ ai đồng tiền bỏ bớt ra sự mặt tế xung trùng đọc lên ở xoa mây rồi bọc nhau mà chả đại chỉ sự đại niệm bàn ruồi ông pi ti như tư khi nhau mà chả đừng thoải nấu sợi nấu cô nấu ấy ấy sập trong dây tha tăng pi mi mi nó ngờ làm rồi stop nó stop stop tại kịch đại và kênh lục chan này nữa pram rồi nó ngọ sấy pram rồi cô pram rồi xe pram rồi đầm rây pram rồi ấy chẳng tâu riệp rọp rọp sầm bát khoa ấy sẽ đại nghĩa ai thuê ban nhang ban ỏi vài bồ đề chi và bồ đề chi có sanh giá cho môi nâng niên địa kỳ nâng thá nâng đọt lên hai có tra hào ai lùm pì màu ai lùm pì nâng prà tha ai lùm pì lần này ta để ai đọc lên ở đại niệm đang ban thế dương đang bật tiền ao trai pram rồi cô pram rồi sai pram rồi mi pram rồi chụp bộ nâng tiệt đọc bên chẳng ai lùng pí còn là mà hạ bỏ bật trọp sầm bát tùm cấm cột còn hai tràn hai trầm tập bồi chi miên bồi chọn ca thảo đọc lên những tùm cấm có đọc lên hai mình chạm bạch vô bởi trở tiên lại bị bỏ ông thì tùm cung được đọc lệ nhé ai lùng phí có bà rộng đọc lệ nhận tầng bàn bạc mọt rung máu và phô đi sạch chành máu bán cả lạc luôn chi miền nục rụp riêng là ồ là ác nà máu nhưng địa kỳ nó cứ chọc bị lừa cả máu nằm tâm như thua anh cung lại ông nó bởi trực quân rồi bỏ ở thua anh nó bởi trực quân đó bởi chi nâng rồi hai có tâm bây giờ bởi chi chưa chạy thật đánh nghị cử riêng mình làm lại chết đa sau xâm bạc nông thạt bạc đà nó cứ thật xông riêng bởi chi nẹ biên cún đọc lên ai tới tuộc sản là thạt bạc đà bởi chi bây nâng ọt prôm tới ấy thầy dừng hiên tao thế bởi bố niệm cứ chỉ sạch được cả chạp khăn này bà sân chỉ niệm khăn ách vừa dương sạp hồi dương nâng biến đi hạng đời xa tay cầm lăng rực rồi bỏ niệm nâng bán dương tới thế dương tập tới school nè ấy chứ bán sách những cái gì thắc nhom tu bổn công mình bật tu chung phu nè miến con thì thần đi rạp rong xong hà bảo phật riêng cho nè đại nghĩa cái gì những người ta thần đi rạp rong chung mùi bồi chi chúng ta mình biết biên mình ao giờ vậy cả lang tê là xa sự vật thập hiệp đạo bồi chi thoại sự vật thập hiệp bán bồi chi prom tới tu sanh à thàn bát đạo tới đó người ta ao bởi vì chiếc bật tháp nó lơ bật lăng rồi bọc luôn bạch nịa nòm nịa cả nhà thì mất chiếc mà nô mà rôm thoai và cung đần trai dịch tập xâm lên đần trai dịch tập bần lơ la ứng cô thầm miếc cô bởi vì chiếc ô cha khôn xua tha nè chăm phơi dạ bạch nịa miên trọp dầm bắt bây đôi chiếc tê và bọt soi soi dòng bát được không than bát đa đôi chiếc tê và bót đôi chiếc bát tập cho hai ấy bạn nè là tập than mà đôi hỏi ai đừng phi chạp bằng cọp mình chia đặt thân hạ nâng bàn rì bò chẳng tư ta buộc tại trong bàn cầm nào chưa mình đôi buồn nè ní tuột bây giờ dụ quay và phần nào có ở phần sau có cung nó tại giờ sạp tệ chàn
tại cầm nát chứ mình không miên là cả đầm bay xa thì đây là ở chợ chắc ban chỉ không là xa sấn làng tờ thật than là bỏ sập nóng đầm bay bán cầm nát chứ mình không nâng ai ban bởi chi xa to ăn một tình hiện nơi mà hai cơ sở này bởi vào rộng một bộ đi sát bởi vào rộng một bộ đi sát có chún bởi chi riêng tờ lọc mà quên mà có bật tiên nơi cao trong giới tha pram rồi được tê pram rồi được tê co sang nơi cầm pe nhật cô co sang nơi cà cà đòi cao đòi rót tận nạo vật thộ nơi không nông nô cô đi chịu viên nâng cứ thả o cha cây lệ nạp vật tiền co sang thoại bị chia nâng đầm bay top quân bị chia bàn đòi lệ o cha nó nhận dồn ngày đầu pe đã o chịu vật tới ban tới can sau có tịp hộp trợ tới can sau có tịp hộp từ hay bắt tọp máu co trai từng con chưa mà nước ban sang ba rồi mấy bắt tọp bắt tọp rồi hồ tập ban trai chỉ bộc bột nó cứ thả lực lá ngầm pi tầm ná rồi bỏ ra vào một bộ sắt sau bị chia chia sát nhị cái riết nực chẳng xong bấy tên sát nhị chia sát tệ cha nó có đã xa xa là bàn tay tầm rồng tay mà nước dường nô hay riêng anh ấy song sơn nó khang nát đôi chỉ riêng ra rồi bỏ niên sổ chia tà chỉ bộ phun sầm nạp chặt rồi bỏ mẹ khẹt miên nộp ố sự chỉ ta sự chặt ta sầm nắm tia sự thầm mía buồn nẹn đăng chi bộ phun sầm nạp chặt rồi bỏ mẹ khẹt miên nộp hay niêng sự chặt ta nó phê để cái thưa cách chi cơ sở mẹ khẹt miên nộp thưa pleasure chẳng tới có sang rồng tiền chấn niêng sự chặt ta cái ở khoa là cần tới thưa luôn sầm áp cọp chặt vào đấy nhá sự chặt ra nó cái chỉ ra từ sản phẩm tiền nó cái thua suôn từ đó sản phẩm miền đi cái rồi bị thi xa khơi cái thua hao chiên chẳng từ một bàn ở chi vượt tới tất cả chi mui và ăn mẹ khẽ miền nộp tất cả chi và ăn đó mẹ khẽ tê và ri chẳng từ hay niêng sự chặt ra sản phẩm tiền sản phẩm miền bàn tất cả chi mui trong buôn niêng sự chặt ta tất cả chi cộng nhì nơi nừng mọt ô nhiều trường phân nông, nhiều trường phân nông trường tử, ọt bàn vừa dịch đây là o cái lại từ khoa liệp chòm tọc tay luôn cọp chặt vào đấy, tôi chỉ cọc nhì chân tử, cọc so nhì chân tử, bàn và anh đằng luôn cái lại mà quần bọc luôn nó khơi tập bay bạt môi đời na che sầm nạp chặt phòng, lại mà mặc áo o nhọc cao chỉ cọc nhì bạt, đòi chân và anh bàn cho mở đầm bay nhang cọc nhì nâng ở bàn tập cao nơi chỉ mùi luôn chỉ mà hay xây nơi không than ta và tầng nâng có mà prap ở cọc nhì là xa xa lờ ấy prap hai nâng còn nôm cọc nhì nâng ta than ta và tầng tiết ở tập khơi tập sầm bạc đó than ta và tầng chung chỉ mùi nâng luôn chỉ mùi nâng mà hay xây bay nhẹ tiết kia tập cao thế nào tập luôn ấy chứ nôm tập mờ tập đó tập khơi mà hay xây bay nhẹ tiết cái cao chỉ môi nó có không mà tia cho một bên mò dạng lươn chẳng tớ và ăn ôi cho mò có ôi tăng được không sao làm chẳng tớ mình sầm lạp sạt ruột nó có ta bỏ ọt miên trầy ngọp ấy sạt ngọp tới cứ ọt bò được phục tới cọc nặng tập bình chẳng tớ đã xa sao rồi hốt đó chỉ vất ba được cá chứ mà nụ chỉ côn rồi bọc môn cho nàng nè thôi cho nàng lũa nữa đó đó bỏ ăn mà ăn ra công tiết ở ba đợt xa xa đợt xa bao sật rồi hốt đó ốc chỉ vượt bị côn xung quanh chân tất cả chia bột rây rồi bao sát đại giả sổ để miền rất ổng này đấy sát đại giả sổ là nghe đòi chẳng tới bán bình rụp bình riêng chứ mô sự chỉ ta đọc đài là sát đại giả sổ lúc chưa rơi bột xa là xa hay cả chưa rơi hướng tùm niêm bị đau mó đòi ai bọt trầy nâng ánh căn cùng rộng cáp xong tư và cô lại chỉ cứu bền bị bọc bê mà bên chất bởi rõ ná và vô cùng rộng cáp bọc bê áo tớ nâng riêng áp bí xài cho mặt đoàn đọc bên chân đọc bê nâng bà ân bàn chứ riêng bà ân ní mất vui cho ta chả à xô chả nâng tớ chóng chứ mùi nâng à xô cùng lọc cùng lọc chỉ rì chỉ bọt chỉ côn mê tọp côn ọp rái côn ở mát ấy chân tớ xa còn bàn tay nó bay đang ngã nhưng sự chật ta miên bạn để say chỉ vào đây chỉ vào con còn là khơi ta sau cha đang có thể chặt chặt rồi lại người ta mơ tao khơi sát mơ tao khơi sát chẳng có nẹt đặt tay khơi ta cha
ta mà nô sinh chết ta na chỉ đây bộ bốn con là khơi cứ thắt đặt đàm dần vô cầm rong cá bẹ ở sol chả sol nó trộn đại bắp ở bàn tới chi mà say á chập họ vô từ càn than ta và tầng tư ô đà sol xem xem tam thua rừng kềm luộc nia rương ra uống mà xa đi từ ô đà ngọc rừng kềm cho mùi ở sol nó chẳng tới có bàn tài tăng niên chỉ mà hay xây sầm nọp chặt đá hôm đôi trường nơi mà nuôi chẳng tới rồi chỉ ta chỉ ti sầm nọp chặt rồi bỏ mẹ khẽ miên nộp đâu mà nuôi chẳng mấy có tới đo lơ nó có nơi tới sầm nọp chặt chẳng đai cái nó cứ lơ cầm pi thả cọc nhi đứng đã xa xa đâu bàn chi mà nuôi hay pi mà nuôi nó đã xa xa tiệt bàn tới chỉ tại chỉ sol côn rồi bỏ tại chỉ sol rồi bàn tới càn than tao và tầng cho môi nó vợ ăn chẳng từ chúng sớm ở những nhóm trời ở anh một tuần nữa anh sang sờ chúng tôi nát sớm anh một tuần này chúng ở cả bỏ ra những pi thà ra xa xa làm bay ở quấy cứ ra xa xa làm bay luôn anh làm bay luôn anh ở luôn anh tôi chỉ mình nói là miền sờ là thô miền sầm bát cứ sờ ấy về để ra xa xa lại vợ dường nó miền nơi bón nó không luôn luôn ai chẳng ai đi mỗi tuổi luôn nó prai prul vì mình nói đã thua thì dây tràn tới chuyện dây tịch lên tràn tới chuyện lên tịch hay cực chẳng dây tha chạp khăn chạp ấy cứ thật miền sân lắm cứ thật thua ở dùng ruộng chẳng tới cài prai đi say rồi bỏ cồn mà nè nói prai pru là tạm nắng đòm lại đi sân lắm chẳng tới bộ chẳng phần nắng cho rồi bỏ hồ hai nắng tràn hai cái nào còn trả ông nguồn nguồn nó có tầm trồn màu nhận nhôm là tây tiệt tập tây trồn màu đấy chẳng cà sầm đai là khăn ông điệt tây nó cứ bảo màn còn đang cho nhận nhôm sầm bon chọc còn đang hay sầm một chiếc sải phải tô đấy để xa tay ngàn này phải thì chuyện nó vừa riêng chủ tới chan tới về ớt sầu là bùa tới về sạt mọt sạt co dây tật đật hay có bè về ớt sầu để chẳng tới về ca sầm đáy những việc tật đất cho bọt dây phèm phọt những sông chia sải phải tổ phong sông phong mai phong một bọn cơ sol bọc kênh đó bọc cả nà cổ bọng chung đi bố nhiệt nhóm cổ bọc bọn trời ơ nà mô tên nè bọn sông bàn sức đầy sốc rùi phót chạ tục công bạy khan sông ạ nà mô tên nè